Krista unau kohran mipui hmun hran hrana umhai, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Tulai khawvel harsatna le buoina chi hran hranin a mi tlak buk zing laia, a thu taka inpawl tlangna hun remchang tak mi buotsai pektu Pa Pathien kuoma lawmthu um raw se. Awle, tuta ṭuma Pathien thu tak ei inpawl tlangna ding, ei thupui ding chu, maichama chun mei chu hring zing a ta, a thi ding a ni nawh, ti hi a nih a. Ei chang innghatna dingin Leviticus bung 6 chang 12 le chang 13 lo tarlang ei tih. Maicham chunga mei chu sukhring zing ning a ta, a thi ding a ni nawh. Chun thiempu chun tuk tin thing chu tieng a ta, pumrawhmang thilinhlan chu sie fel a ta, chutaka chun inremna thilinhlan thauhai chu a raw ding a nih. Maichama chun mei chu hring zing a ta, a thi ding a ni nawh. Lalpan a thu malsawm raw se. Awle, tulai buoina leiin, harsatna chi hran hran leiin, khawvel ei buoi mup mup a, natna hri inleng leiin biekin khawm hawng thei loin ei um a. Ei ngaituo dinga poimaw em em nia ka hriet chu, biekin ei hawng thei ta naw lei hin, ei maichamhai hi sukhring zing a la ni dim aw? Ringtuhaiin harsatna ei tuok chang, beidongna ei tuok chang hin, ei maicham hi a hring zing hlak am aw, ti hi ei ngaituo hmasa dingin poimaw ka ti bek bek a nih. Pathien thu taka ei hmu dan chun, maichama chun mei chu hring zing a ta, a thi ding a ni nawh, ti a nih a. Harsatna hmuna khawm a hring zing ding a nih, a thi ding a ni nawh. Lawm lai huna khawm a hring zing ding a nih, a thi ding a ni nawh. Ṭam khawm hung tlung sien la, beidongna khawm hung tlung sien la, ei maichamhai hi sukhring zing dingin Lalpan a mi dit a nih. Awle, maicham ei ti hi Bible-a ieng tiangin am hmang a lo ni a? Thuthlung hlui huna inthawk khan maicham hi lo buotsai hlak a ni a. Chu maicham chu Pathien beiseituhaiin, Pathien hmu nuomtu le Pathien ngaituhaiin Pathien an zawngna hmun a ni a. Lungril taka Pathien beiseitu, Pathiena chakna neituhai chun maicham siemin Pathien an lo dawr a. Chu hmuna chun Pathien an lo intuokpui hlak a nih. Maichama chun ran dam, beram, kel, bawng tihai dam an lo inhlan hlak a. Chuong thilpek Pathien ta dinga an inhlan nuomhai chu maichama chun inhlanin, chu maicham chun Pathien a suklawmin a suklungawi a. Pathien an kuoma hung inlarin, Pathienin hung bein, Pathien an lo inpawlpui hlak a nih. Abraham a hringnuna khawm khan maicham voi iemani zat an hlan a nih thu ei hmu a. Abraham khan hun poimaw, hun inchik tlak a ei ngaihai a tuok phat phat, Pathien kuoma lawmthu hril nuom phat dam, Pathien a dawr nuom phat khan maicham a lo buotsai a. Chuongchun Pathien chu a kuoma hung inlangin Pathienin a hung biek hlak a nih. A hun nuhnung tieng lem khan chu Abraham khan naupasal Isak a nei a. Chu a naupa nei sun a dit em em chu Pathienin a hmabula maichama inhlan dingin a hung phut a. Abraham chun Pathien a ring a. Pathien ama nau petu ngei khan um loa inthawk khawmin a ro hluotu ding kha an um nawktir thei a nih ti kha ring tlat leiin Abraham chun Pathien thu awiin Moria tlang tieng chun a fe a, a naupa nei sun Isak chu inhlan dingin maicham a buotsai a. Chu a maicham buotsai chun Pathien a suklawm em em a nih thu ei hmu. Chuong ang bawk chun Isak a hringnuna khawm khan maicham a buotsai thu ei hmu a. Jakob a hringnuna khawm khan chuong ang bawk chun maicham a buotsai thu ei hmu. Jakob khawm kha chang chun hun khir tak el a tuok hlak a. Chuonga hun khir tuok chang dam, annawleh Pathien kuoma lawmna mak tak el a nei chang khan Pathien hmaa maicham a buotsai hlak. Chuong an maicham buotsaihai chun Pathien an lo suklawm hlak a nih. Mosie hringnuna khawm maicham a buotsai thu ei hmu. Chun Elija hringnuna lem khan chu Baal thiempuhai le inelna an nei a. Baal thiempuhai khawm khan maicham an siem a. Elija khawmin maicham a buotsai ve bawk a. Pathien koin an maicham chu rawkang, hung sukkang pek dingin an ngen a. Elija chun Pathien a ko pawp a. A maicham kha Pathienin hung sukkang pek thu ei hmu. Chuong ang chun, Thuthlung Hlui hun laia Pathien zuitu, Pathien ringtuhai chun maicham hi thil poimaw tak angin an lo hmang a. Chun maicham ei ti hi mei le hin an kawp tlat pei a. Mei ei ti khawm hi ieng anga lo hmang am a ni a ti hi Bible-a hin sui khawp a tling a. Pathien rorelna, judgment, inentirna anga hmang dam a lo ni a. Pathienin misuolhai chunga ro a rel pek phat le mei hmang damin a kang hmang a. Chuong ang chun Pathien rorelna, judgment, inentirna poimaw tak angin lo hmang a ni a. Chu chau chu ni loin, kangfaina, mei hi sukthienghlimtu, kangfaitu a ni angin, sukthienghlimna hmangruo anga hmang, inentirna anga hmang khawm a lo ni bawk hlak. Rangkachak hi, rangkachak inchawtuhaiin rangkachak thienghlim tak an dit chun, meia hin nasa takin an raw a, an raw tui vawng a. A rangkachaka hmun hnawk lo umhai po po kha mei chun a kangfai vawng a. Rangkachak hlir hlak el, thienghlim tak el an lak suok hlak a nih. Chuong ang chun, rangkachak thienghlim miin a nei theina ding chun meia raw ṭul ang khan, mei khawm hi Pathien rorelna, mihriemhai sukthienghlimna dinga inentirna poimaw tak anga lo hmang a ni bawk hlak. Chun, Pathienin a mi umpui a nih. Pathien a ṭhang ve a nih, Pathien a um a nih ti suklangna hmangruo poimaw tak khawmin hmang a ni bawk hlak. Mosie kha thlaler hmuna beram a veng lai khan, Pathienin a hung ko ni khan, Pathien a um a nih, Pathienin a hriet a nih, Pathienin a umpui a nih ti a suklangna dingin Pathien chu meipui a hung inlar a. Mosie beram vengna chun chimbuk pakhat hi a hung chawk ta dur dur el a. Mosie chun a va pan hnai a. Nisienlakhawm thil mak tak el a va hmu chu, meipui nasa tak chu a chawk zur zur si a, nisienlakhawm a chimbuk kha kang der naw a. Mak a ti em em a. Chuong anga mak ti taka thlir zing lai chun Pathien rawl a hung hriet a. Mosie, Mosie, tiin Pathienin a hung ko a nih. Mei hmangin Pathien a hung inlar a nih Mosie kuoma. Mosie kuoma khan Pathien a um a nih. Pathienin a umpui a nih, Pathienin a hriet a nih ti an langtirna ding khan Pathien meiin a hung inlar a nih. Chuongchun Mosie chu Pathienin tir angin Aigupta rama Pathien mi Israelhai ṭhuoi suok dingin a fe ta a. A mi Israelhai chu a zu ṭhuoi suok ta ngei a. Chuongchun Pathien chu a mihai laia cheng a nih ti an langtirna ding chun, suna sumpui angin a mihai laia cheng a, zana mei ban angin, meipui angin Pathien kha a mi Israelhai laia cheng a nih. Chuleiin mei hin inentir poimaw tak a lo nei. Pathien rorelna ṭium tak, Pathien kangfaina mei, Pathienin a mihai a umpuina inhriettirna poimaw tak anga hmang a lo ni hlak a nih. Chun maicham ei ti hi mei le inzawm tlat el a ni a. Abraham, Isak, Jakob haiin maicham an siem khan an maicham chun rawkang hlak. Awle, Israelhai kha thlalera khan hung ṭhuoi tlungin an um a. Chu thlalera chun Pathien biekbuk an bawl a. Pathien biekbuk tuol lai chun maicham a thil inhlan dinghai ta dinga poimaw tak mei kha an ti chawk zing hlak a nih thiempuhaiin. Chu chu mei chu mihriemin a siem fawm mei mei ni loin, Pathienin vana inthoka hung tir pek, biekbuk an bawl nia, Pathienin a hrietpui ngei a nih, anni laia um ngei a nih ti le a thilthawtheizie tarlangna dinga mei a hung tir pek chun Israelhai maicham chu a hung rawk kang a. Chuongchun Israel mipuihai chun lawm ta em em a, an bawkkhup a, Pathien an inpak thu ei hmu a nih. Chuleiin chun maicham mei hi mihriemin a siem fawm mei mei ni lo a ni chu. Pathienin vana inthoka a hung tir pek a nih. Chuleiin chu mei chu sukhring zing hi a poimaw bek bek. Mei danghai kha maichama thil an hlanna ding khan Pathienin a pawm pek ta naw a. Maichama thil an hlanhai reng reng chu Pathienin vana inthoka a hung tir pek mei a ni sukhring zing hmang chun an raw a. Chuongchun Pathienin an thil inhlanhai chu a lo lawm pek a, a lo pawm a, a lung a lo sukawi hlak a nih. Solomon huna khawm khan temple an bawl a. Temple an bawl khan, an hung bawl zo khan, Pathien kuom an inhlan a. Pathien ropuina Shekinah ropui tak chu temple chunga chun hung inzamin, Pathien chu temple-a chun a hung cheng a. Chu chu ni chun maichama mei khawm chu Pathienin a hung sukhring pek nawk a nih. Chuleiin chun hi mei hi Pathien le inzawm, Pathiena inthoka hung tir a nih. Chuleiin chun mei naran el a ni naw a, vana inthoka mi an leiin sukhring zing a poimaw takzet. An le ieng leia sukhring zing a poimaw am lang en nawk ei tih. Maicham ei ti kha a bik takin tuta ṭuma ei chang innghatna Leviticus bung 6 chang 12 le chang 13-a ei hril hi pumraw hmang thil inhlan le inremna thil inhlanhai rawkangna mei le inzawma a hril bik tak an ni a. Hi hi mei hi an sukhring zing ding a nih ti hi Israelhai hringnuna dinga thil poimaw bek bek chu a nih. A san chu mihriemhai Adam le Evi bawsietna leiin suola insing, suol mizie nei ei ni a. Suol hi sim lo tum hlak inla khawm ei sim thei tak tak ngai naw leiin, ei bansan tak tak thei ngai naw leiin, ei mizie hin a kawp tlat hlak leiin, pumraw hmang thil inhlan, intlanna dinga pumraw hmang thil inhlan, Pathien le inrem nawkna dinga raw hmang thil inhlan hi mihriemhai ta dinga thil poimaw tak a nih. Chuleiin chun Israelhai khan ni tinin inthawina an inhlan a. Kum tina inhlan chi inthawina an nei bawk a. Inthawina kha a chawl naw reng reng el a nih. Mihriem suola tlu ta hnung hin Pathien an zawmpui theina ding chun aiawtu thina kha poimaw zing leiin ranhai kha chawl loa an inhlan zing kha thil ṭul a ni a. Chuleiin chun chu mei an inhlanna mei chu thi chi a ni nawh. Mihriema suol hi um tlat leiin an thawina khawm thi chi ni nawh, a um zing a ṭul a ni chu. Pumraw hmang thil inhlan, intlanna dinga Israel thiempuhai an lo buotsai chu Israel mipuihai ta dinga an inhlan zing kha thil poimaw tak a nih. Chuleiin mei chu a hring zing naw chun inthawina kha sunzawm zing thei a ni naw ding a ni chu. Chun mei chu a hring zing ding a nih ti hin thiempuhai rawngbawlna kha a chawl naw hrim hrim ding a nih tina a nih. Kum tluonin thiempuhai khan chawl ding a ni nawh. Kum tluonin rawng an bawl ding a nih. Ieng lai khawmin harsat hun khawm hung tlung sien la, ṭam hun khawm hung tlung sien la, chawl el thei an ni naw thiempuhai kha. An rawngbawlna khan sunzawm zing a poimaw. Awle, Thuthlung Thara lang en nawk ei tih. Thuthlung Thara hin mei le maicham hi iengtin am a lo hril ve a? Mei chungchang thu zuk sui inla, Isu Krista hun lai rawngbawlna ṭan hma deu khan Baptistu Johan chun, "Ka hnunga hung ding chu kei nekin a ropui lem a, A kekhawk hrui sut tlak khawm kan nawh a ti a. Chu zoa chun, kei insimna dingin tuiin ka baptis hlak a, ka hnunga hung ding ruok chun thlarau le meiin baptis a tih, a ti. Israel mipuihai khan suolna inthawka an sim theina dingin baptistu Johan chun tuia a lo baptis hlak, kha tuia baptis kha intiemkamna poimaw tak ni a ni ka ring a. Thil suksuol ta ngai nawng ka tih tia Isu Krista an Messie hung ding an lo tuong lawkna, an lo hmukna poimaw tak, hmangruo poimaw tak ning a tih. Nisienlam tuia baptisma khan ieng chen am mihriem hi a suk thienghlim thei ding aw ti hi ka ngaituo hlak. Mihriem hi suola insieng ei ni a, ei nun ngei khawm hi ei nghawk ngawi ngawi chang um hlak. Inrui thei tawhai chun a tirin rui thei hi chak em em hlak sienla khawm, an nun hin nghawk em em a, an sim thei ta si naw a, beidawng em em an um chang um hlak. Zu dawn mi khawm, ka nun hi ka va nghawk de aw, an ti a. Zu nghei an nuom a, nisienlam an addict ta tlat leiin an nuom thuin an nghei thei nawh. Sim chun hang tum hlak a. Thei tawp an suo a, sim an tum a. Nisienlakhawm an sim sawt thei tak tak chuong nawh. Chuleiin tuia baptisma khan mihriem nun kha ieng ang takin am a thlak danglam ding? Mihriem chun insiem hrang ka ti ei ti ve hlak a. Tui damin insawp fai hlak a. Annawleh insum damin insum hlak bawk a. Sawt a dei tak tak chuong ngai nawh. Chuleiin chun baptistu Johan chun, ka hnunga hung ding chu kei nekin a ropui lem a nih. A kekhawk hrui sut tlak khawm kan nawh, a umzie chu kei nekin a ropui lem dei a nih tina a ni chu. A san iem a na? Ama chun thlarau le meiin baptis a ti cheu. Kangfaina mei, rorelna mei, sukthienghlimna mei le thlarauvin baptis a ti cheu. Chu chu ieng thlarau ieng ang mei am a na? Tirko Thilthawhai bung 2-na khan ei hmu a. Isu Krista kha Calvary Cross lera hemdein a um ta, phumin a um ta, van tieng khawm a lawn nawk ta. A ṭhuoihruoihai chun a Thlarau Thienghlim tiem chu Jerusalem-a an lo nghak a. Chuongchun Thlarau Thienghlim chu hung tlung a, iengtin am a hril a? Thlarau chu lei mei anga, mei lei anga insem darin ti ni kha. Tongue of fire ti ni a. Hi hi a ṭawngbul tieng ei en chun, tongue of fire ti hi a mei chawk dan kha lei anga inzum deu, a kawi deu zuoi zuoi a hrilna ni awm tak a nih. Mei chawk kha lei anga chawk put putin, chu chu Thlarau Thienghlim a hrilna a nih. Mi tin chunga insem darin an rengin an chang a ni kha. Chu chu ieng mei am? Mihriemin a sem chawk fawm ni loin, Pathienin a hung tir vana inthoka mei ngei chu a nih. Chu chu mi tin chunga hung chuongin mi tinin an chang a. Chu chu mei chun mi tin a chenchil an ta. Lalpan a mi umpui a nih. Mei hin iem an entir a? Lalpan a mi umpui a nih tiin entirna a nih. Lalpan a mi sukthienghlim, sukthienghlimna mei a nih. Rorelna mei khawm a ni bawk a nih. Chuleiin chun vawisun hin, vawisuna ringtuhai hin, chu chu mei chu, Thlarau Thienghlim mei chu ei dawng a nih. Chu chu mei ngei chu nang le keia hin ei sem chawk zing hi thil poimaw tak a nih. Thuthlung Hlui huna khan thiempuhai chun temple-a rawng an bawl hlak a. Chu temple an rawngbawlna chun Pathienin a hung tir thlak pek mei chu sukhlum lo ding, sukhring zing dingin tuk tinin mei an ti hlak a ni kha. Chuleiin nang le kei khawmin vawisuna Thlarau Thienghlim thilthlawnpek ei dawng hi ei sukhring ve zing a poimaw an ta. Nang hin i sukhring zing a poimaw. Chu mei chu i ti ve zing a poimaw. Chuong a ni naw chun Thlarau Thienghlim chu sukmitin a um ding a nih. A ti naw zawngin a um chun sukmitin um a tih. Chu Thlarau Thienghlim chu sukmit lo dingin, sukhring zing dingin, nang le kei hi Lalpan vawisun hin thu a mi pek ve an tah. Thlarau Thienghlim, Pentecost Thlarau ngei chu changtuhai ei ni a. Chu chu Thlarau Thienghlim chun a mi chenchil a, a mi umpui a, a mi kangfai a, i nun ṭha lo le ka nun ṭha lohai chu ni tinin a mi kangfai pek hlak a nih. Ieng angin am ei dawng a? Krista kha ama le ama maicham a lo inhlanin, Krista maicham inhlanna ngei chun Pathienin chu thilthlawnpek chu mi pek a nih. Rom bung 6-na lai ei tiem chun, eini a thina angpuia ama le inzawm tahai hi, a thina ama le inzawm tahai hi, a thonawkna khawm chun inzawm bawk ei tih a ti kha. Krista chun ei nina suol po po kha phumin a lo um ta. Krista nina thar, thonawkna nun ngei chu vawisun hin i nina le ka nina in Pathienin mi pawm pek ta. Chu chu maicham hring tak el chu min ka a sukkang dingin Pathienin nang le kei a hin Thlarau Thienghlim a mi sie pek a nih. Ei mihriem hlui mizie mi kangfai pek dingin ni tina min chuktir a, mi ṭhuoi a, mihriem hlui mizie ṭha lohai mi kangfai pek dingin, mi chenchil a, mi umpui dingin Thlarau Thienghlim changtuhai Lalpan a mi umpui a nih. Lalpa ropui raw se. Lalpa umpuina changtuhai a nih. Lalpa umpuina dawngtuhai a nih. Vawisun hin Pathien biekbuk chu nang le kei hi ei ni a. Hi hi biekbuka thiemphu sin thawtu khawm nang le kei hi Lalpan a mi ruot bawk an tah. Chuleiin hi i taksa le ka taksa Pathien temple-a hin Pathien maicham buotsai a, ni tina inthawina hring inhlantuhai ni dingin Lalpan nang le kei hi a mi ruot a nih. Ieng thil am inhlan ei ta? Hi hi ei taksa ngei khawm hi inthawina hring, Pathien lawm tlak le hring ni dingin Lalpan inhlan dingin a mi tih. Rawngbawlna sin inhlan ding khawmin Lalpan a mi tih. Thawlawmhai inhlan dingin, Pathien ta dinga thilpek ei neihai inhlan ve dingin Lalpan a mi ti bawk a nih. Chuleiin inngaituo ngei ei tiu unauhai. Nanga hin maicham mei chu i la sukhring zing am? Insungkuo maicham mei chu a la hring zing am? Ei kohran maicham hi a la hring zing am? Inngaituo ngei ei tiu, a chang chun ka ngaituo a. Ei ram kohran maicham meiser hi a thi tawp chu la ni naw deu e. Nisienlakhawm ka hang thlir hin ei maicham mei hi a chawk suok zo ta naw am a nih. A thi leng leng an ta naw am a nih. Eini hin chanchin ṭha var mi'n an hmu phak ta naw. Ei maicham hi a chawk hne ta naw leiin, a chawk suok zo ta naw leiin, chanchin ṭha var ei ram kohran hringnuna mi'n an hmu phak ta naw am a nih. Insungkuo hin in maicham mei a chawk suok zo ta naw am a nih. Chanchin ṭha nekin thil dang a hlituhai a lien lem ta naw am a nih. Insungkuo maichama. Chuong ang bawk chun i nuna hin hlitu an tam taluo ta naw am a nih. Maicham mei a chawk suok zo ta naw. Chuleiin chun ei maicham meiserhai vawisun hin inti ṭha nawk, ti chawk ṭha nawk ei tiu. Maicham mei hi neka var lem, hi neka eng lem, eng suok zo dingin ei maicham meihai inchhit thar nawk ei tiu. Annawleh buoina hung tlung hin i maicham mei chu a thi el ding anga um el am a nih. Tulai khawvel lockdown a um leiin biekinhai ei kai thei ta naw a, ei inkhawm thei ta naw lei hin ei maicham meihai hi a thi el ding am a nih. Ei inkhawm ta naw leiin i rawngbawlna i chawl el ding am a nih. I thawlawm pek i chawl el ding am a nih. I ṭawngṭaina i chawl el ding am a nih. Pathien le inlaichinna ni tina i siem hlak kha i chawl el ding a nih. Insung retheina, hrisel nawna dam in a tlak buk lei chein, i maicham mei hi a chawl el ding a nih. Unau, ngaituo ngei ei tih. Maicham mei chu a hring zing ding a nih. A thi ding a ni nawh. A san chu Thlarau Thienghlim bo a kal chawi thei a ni nawh. Thlarau Thienghlim bo iengkhawm i thaw thei nawh. Chuleiin chun hi Thlarau Thienghlim meiser i maicham hi i sukhring zing a poimaw. Mi ṭhenkhat chu maicham chun la siem ngei el. Nisienlakhawm, meiin a kang ve lo, Thlarau Thienghlim meiin a sukkang lo maicham siem hi thil ṭangkai lo tak a nih. Elija hun lai khan, Baal thiempuhai khan maicham chun siem a, ṭawngṭai khawm an ṭawngṭai, an ṭawngṭai nasa naw, thei tawp tak meuin an thaw ni kha, nisienlakhawm an maicham a kang le. Maicham hi an buotsai phawt a, Pathien a lawm a, a suklungawi phat le vana inthoka meiin a hung sukkang lem hlak a nih. Elija khan Pathien a biek pawp a, Pathien a suklawm a, a maicham kha rawkang pekin a um a nih. Vawisun hin inkhawm zing khawm a ni thei. I la ṭawngṭai zing khawm a ni thei. Thawlawm khawm i la pek zing a ni el thei. Nisienlakhawm kha maicham, Thlarau Thienghlim kang lo maicham ni pal a tih. Chuleiin chun ei lungril hi a poimaw ni chu. Lungril taka Pathien ei dawr lungawina, Pathien lawm zawnga thil ei thawna pei hin Lalpa lawm a, ei maicham hi lo pawm a, ei maicham a mi sukkang pek hlak a nih. Lalpa ropui raw se. Chuong anga maicham hring zing, ieng lai khawma thi ngai lo, maicham enkawltu le maicham neituhai ni seng theina dingin Lalpan a thu tak ei tarlang chu a thar takin ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.